يأتي الشيطان, шайтӀа догӀур ду хьуна боху, أحدكم, шух цхьаъ волчуьнга, то есть мысленно догӀур ду хьуна боху. Цо эр ду хьоьга: من خلق الأرض, латтанаш хьан кхоьллина? Ахьа эр ду: Дала кхоьллина. Юха эр ду хьоьга цо: من خلق السماء, стигланаш хьан кхоьллина? Нийса хаттар ду, нийса жоп а ду. فيقول, тӀаккха стага эр ду: Дала кхоьллина. Мысленно хьо волчу догӀур ду и, цо хьоьга эр ду, мысленно догӀур ду хьо волчуьнга. Цо хьоьга эр ду: хьенех, стигланаш хьан кхоьллина? Ахьа эр ду мысленно: Дала кхоьллина. Юха эр ду хьоьга, хьажал цуьнан болх, мел онда болх бу цуьнан. Юха эр ду хьоьга цо: من خلق الأرض, латта хьан кхоьллина? Ахьа эр ду: Дала кхоьллина. Латтанаш, стигланаш Дала ца кхоьллина? Лаьмнаш хьан кхоьллина? Дала кхоьллина. Хи хьан кхоьллина? Дала кхоьллина. Иштта дӀавур ву хьо боху, цо хьоьга хеттарш деш. ТӀаьхьара хьоьга цо эр ду боху. Хьо иштта хьа а ваийтина, нийса новкъа тӀе хьа а ваийтина, нийса некъ бу ахь бахьаш берг. Оцу нийса новкъа тӀе хьа а ваийтина хьо, цо хьоьга тӀаьхьара эр ду боху: من خلق الله, а Дела хьан кхоьллина? Ойланаш ца бел, цуьнан хӀилла ца го хьуна? Дела даха хьажа цуьнан хӀилла. Нийсонна тӀе хьа ваийтича хьо цо, тӀехваккхий, оцу нийса хӀуманга хьо тӀехваккхий. Уже хьо зуб диттеш ву, Дала кхоьллина, Дала кхоьллина, Дала кхоьллина. ТӀаьхьара хьоьга цо эр ду боху. ХӀун эр ду аьлча: من خلق الله, а Дела хьан кхоьллина? Кхетий? Оцу метте ахь гала а ваьлла хьо, зуб диттеш ма ву, Дала кхоьллина бохуш. Дала кхоьллина ала там бу-кх хьан, дукха зуб диттина. Оцу метте ахь Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и олушшехь, сразу ала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ДӀахадийла и мыслиш боху. Юха боху Делан Элчано, сразу дӀахадийла и мыслиш боху. Кхидерш ду. То есть, нийса хӀуманна тӀехь хьо хьа ваийти, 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 раз оцу катур хьо цо боху. Ойланаш ца бел. ЧӀогӀа говза ду, Дела ма-дарра. Болх чӀогӀа бу цуьнан. Дала декъал дойла вай.